Rpi Athawale Manipur State Union Sillaga Resilience Day Haina mingthonduna Athouba Singi Maphamda Heikat Leikat tambagi thouram ama ngasi Keishampat leiba party asigi office ta pangthokkhre Rpi Athawale Manipur State Unit amasung ima chamaga nipangi thomi singna saruk yaduna pangthokkiba thouram aduga mari leinana ima chamaga nipangi member Wairomina na hai chahi kayagi mamangdagi tangdu leitana leijaramba lamdam asi Kuki narco terrorist singna chatharakliba lana sina ngaside kangkhong chaiba tangdu leita daba lamdam ama ohele yum kaya mai thadoktuna amadi miyoi kaya tamthina hatoktuna masagi lamda michel ama oina leirakpa ngasiga thana chahi ani mapung fare Kuki narco terrorist singna logi wangmada khutlai paiduna aikhoigi punsirolda chauna akaiba pirakli Kuki singna mangphaunaba ngamlaroidaba manglan ama manglaga maitei furupta awaba mayok ngahali adubu mayasor thongnauzam masamiyam gidamak thoraktuna Kuki na maitei da chatharakliba thawong asigi achumba wafam sing malemgi miyamda mayek sengna khanganduna lakli amadi makhatana khanghannabasu honari Manipurda ingtapa hanjilaknaba mayasorna lauriba thaudang asi ima singnasu mapung fana sogatpaga loinana angamba thakta mateng pangani Pahalgam terror attack kumjali singani taranipan gi Mumbai terror attack amadi lisingani kulhumdoi gi me ahum gi Kuki narco terrorist singi attack asigumba amuk hanna thorak tanaba miyamna thauni minasi haina so magna makatana phongdokhi Athouba singda Heikat Leikat tambagi thouram ase party asigi Delhi Youth Wing na sinduna New Delhi gi sabdarjang dasu pangthokhi hairi ngasi isagi yum horokpham khoiri naw pham ta pham oriba mapham asida Changjapam Nathan, Tumit Kangi, Aripam, or a Horiba say, Koi, Messing up Koi Tungi, the Makai Koyam, Kangminagini, Adubu, nothing as my Koi Mayami, Icha in our asigi, RPI, National Secretary Townazum Hesorna, Manipur, Amadi National Media, the Iramdangi, Achumba, a same Wakalon Asigi Fowda, so Tavanai than Akiba, Kang Malatana, Lauduna, Kangana Honari, Manipur, Hibasi, Makalma Chukayana, Lighting Labatlam the Mamani. Haina Malemi Miam the Kanghali, Amadi, Hanbaleta, Tangdu Laitana, Jaramba, Lajana Honari. Honamina Hochu Honakini, Mahakusu Tona Haptuna, Ecomiam, the Magi the Motachong Tuli, as is so.